Nā, ko tō kapa kei te pakanga ki ngā Canberra Raiders a te pō nei, ko ngā Tamatoa tāku e kōrero nei, ko te tākaro 300, Simon Mannering mā te kapa Tamatoa, kōrero mai mō te tangata nei, mō Simon Mannering. He pērā rawa te toa o te tangata nei? Koia, he mātau nōna, ka mutu koia tonu te, te oranga rānei o te kapa, te matenga rānei o te kapa i roto i ngā tau. Ko te eke a tētahi kaitākaro ki te 300 kēmu, kei reira ētahi kua eke ki, ki tēnei taumata i a ia i te, i te kapa, i te karapu Tamatoa, engari mō te tangata i tīmata mai ki te kapa, i eke ki te 300 kēmu ko Simon Mannering te, te tuatahi. Te āhua o te kēmu i ēnei wā nei, e kore pea tātou e kite i tētahi anō e eke ki tērā taumata ki roto i te kapa Tamatoa. Nō reira, he kōtuku rerenga tahi, he aua kōrero katoa mō tēnei tangata. Ki te āhua o te kēmu he nui, kaua mō te, mō te, te otinga o te tau tākaro, engari mō te wairua o te kapa me piki ake. I kite ai tātou i te tukinga a te kapa West Tigers ki te kapa Rāpiti, ko te. He rawenga, he rawenga Rāpiti. Āe, ko te wairua, ko te, ko te waiwai matau o te kapa Taika kei rō pāparakauta kē e noho atu ana. Nō reira, ko te whakaaro, ko te manako nui, e pērā hoki rā te āhua o te kapa Raiders. Engari, mōhio tonu tāua, i ngā wiki tata nei, kua, kua whanake ake anō te, te kapa Raiders i, I mua atu i tērā, i te āhua koretake rātou, engari i ngā wiki tata nei, ā, kua kite anō rātou i te ara tika hei whai mā rātou, ana, kua piki te kaha, kua piki te māramatanga i roto i te kapa. Me te aha, i kite au i a koe e kuhu mai ana ki te whare nei, mā runga i tō waka BMW tino mīharo, engari i te māku te kiri o tō waka, nō reira te āhua nei, Kei waho te ua e heke mai ana, nō reira me aha te kapa Tamatoa i roto i te ua e raru ai i a rātou ngā Raiders a te pō nei? Hoodrich te āhua o taku waka, ehara i te mea he BMW tūturu ake, he Hoodrich. Koe tētahi reira e whakamīharo atu, ooh, titiro, nō wai tērā waka, ka puta koe, ka, ooh, uaua te whakapono atu, engari me aha, me aha? Ā, ko te manako nui, ā, kei reira a Tāwhirimātea ki te āwhina i a tātou, engari he āhua rite tonu te huarere ki roto o Canberra, tēnā i ngā, i te matapae huarere ki roto o Tāmaki Makaurau. Ko te, ko te āwangawanga kei roto i ahau, ko te wāhi ki te kaiako a Ricky Stuart. Ā, mō te roanga ake o tēnei tau, o tēnei wiki anō hoki, ā, e kore kāore ka āta whakatōkia i tērā, i tērā kōrero, me hāngai tonu ki te, ki te rautaki, me whakapau werawera tonu, ā, me whakatangetange riaka, ērā kōrero katoa. Nō reira, ā, kei te, kei te āwangawanga au, ā, pēnei me te kapa Purutōke, ā, kua, ā, kāore anō rātou kia oti tā rātou tau tākaro. E hoa, well, kia pai te mātakitaki e hoa, kia pai te mātakitaki i tō kapa a te pō nei. Mihi ana ki a koe. Kei te pēhea Manly? Kei raro tonu. Kei raro atu anō tēnā.